tardi, bon tardi Francisco Deporte Duro danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Aweta ki dia? Aweta djaluna siman nobo a abri 20 di aprel di aña 2020. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por cuminsa bisa bo cu tremendo trabao den fin di siman. Hesus sea di ken pa luot. Ay ay ay. Den muchanan di la fama. E muchanan cu fama. Mira aki, basha beton na veld, bay bay drecha molina, e pos, pa asina e awa cuminsa bini ariba, anto awa cuminsa bini dame. Mira aki, awa yega. Ay ay ay. Un pabia muchanan di la fama. Mas cu claro. Mas deporte mira 24.7 ay mama Barcelona lo bay hunga cuatro cuatro tres segun nan ta pensa ora cu nan haya Neymar ora cu Messi Suarez y tambe Lautaro Martinez eso sea mira aki ya nan a cuminsa formula cos caba Neymar Messi Suarez y Lautaro Martinez mas cu claro mas deporte mira 24.7 ay mama. Mira ki ekiponan a kuminsá pidi hungadónan pa entregá parti di nan salario. Roma a pidi hungadónan pa entregá kuater luna di nan salario. Hesus sea! Awor si ku a para bira bururu balará mas ku klaro. Manchester City ta firma prospekto peruano. Aya banda Manchester United a sorprendé Arturo Vidal ku un tremendo oferta. Ay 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 tur esaki muchu mas den bo programa Kampion Deporte mi 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal tur esta waña pitin pam pum. Ken wòrdi, ken hasi bon trabou den un fin di siman? Haha, la fama, e muchanan ku fama. La bala! Y nos ta back den sesión di deporte. Bon apetito, bay come awor aki. Bon provecho. Papa cu a caba di come caba mas su claro. Pa tur esnan cu a banta dos un bon informacion. Y si bo a haci awe ruman, pabia bay bolo bin tur cos bon. Abri bo fecha natal. Awe cu ta 20 di april caba di aña 2020. Awe ta 20, 20, awe ta 24, 20, 20. 24, 20, 20. 2020. Mas cu claro. Un danki pa den sintonia. Ta saluda bo tras di control. Feliciano da Silva piloto y bo servidor Watty Cristobal Sandoval. Emerenciano, si exactamente mundo. Cinco pasa y diesdos caba Feliciano. Ah, cinco pasa y diesdos wega. Y nos a cuminsa den ambito di deporte local. Mira aki, ora cos ta bon, ta bon e ta. Ora bo ta bon, bon bo ta, ora bo ta bon, bon bo ta, ba biba bon, ba traha bon. Ora cos ta bon, ta bon bo ta. Awel, mucha di La Fama den fin di siman a mustra cu nan ta bon bezig. Uhum. Ora cu nan a basha beton na e veld parti pariba pa locual ta trata e parti di e bar, ya. Despues nan a tumba rumbo pa molina nan den Rincon nan y nan a sabi di laga awa bin ariba. Di no, awa pa moha bako, awa, awa pa guma, awa pa bebe, awa bin ariba n'e posnan di Rincon nan unda nan sigur ku La Fama a hasi un tremendo trabou. Mira aki, mi ta solo pa Ricky Jansen, Ricky ta kanta sin fin ora awa ta bin ariba. Hombre, te paden, te paden. Hopi bon. Tremendo, nos a mira riba Facebook. Un danki na Brochki tambe ku a pasa nos e informashon tambe. Nos amigo ku ta Brochiki, Alipio Gulu. En bèrdat, bon trabou di muchanan di La Fama. Ya, saluda pa tur esnan ku ta teinan, nos amigo Emers tambe ku ta teinan, ku ta un ekspertonan den asuntu di molina. Ya ta tin Julius tambe, nos a mira tambe. No, ta tin, nan ta tei, nan ta tei. I awa kuminsá bin ariba. Ke men di tremendo. Nan wak riba ken bin hasi kiko, bin hasi torno, no. Mester awa, tin sekura, wel, e pos ku nan a drecha keda sumamente bon pa lokual ta e parti ei. Awa kuminsá kore i nan mes a sòru pa tin nan tubu ku nan pida pida kon ei. Ke men di pabien na La Fama, e muchanan ku fama den tremendo trabou, tremendo obra den fin di siman mas ku klaro. Pendiente pa mas pa locual deporte. Nos a busca manera di tuma contacto cu Mariana, pero e no por den momentonan aki pa nos por haña un update, nos haña mas informacion con futbol ta, con ta para. ku FFB a reuni ku e esnan ku ta trek e kampionato, ya, e lider di kampionato ku ta Mariana ku su crew, pero e momentonan aki e no por. Ta bon pa bisa ku ta bon pa duna informashon kiko ta kiko pa lokual ta trata futbòl. Ya nos sa ku ta tin un fecha tentativo ku ta mas o ménos na kabamentu di e luna aki. Kiko ta bai pasa pa lokual ta trata futbòl mas ku klaru. Mientrastanto un kantidat di wega ya kaba no a hunga den e segunda buelta aki i tur kos ta indiká ku ta bai bira difísil pa terminá e kampionato di futbòl di Boneiru. Mirando kon e desaroyonan ta, mirando ku Diferente wega ta kedando atras kaba, dia pa dia e weganan ta oumentá ku mester wòrdu hungá. Nos ta duda ku kampionato di Boneiru por finalisá. Por tin dos opshon, hunga e kuater timnan ku ta riba direktamente nan play-off pa asina por wak si por bira i saka un kampion ku supkampion di Boneiru. I si e kos aki mester dura mas, i n ta probabel ku un dado momento lo bo no ku lo tin apertura di deporte un bes aki nan pasobra mirando internashonalmente anke nos ta riba un será akinan pero bo mira mundialmente e epidemia aki e ta kuendo rumbo na espantoso. Espantoso! Ku mi bisa bo ku awe, mirando notisia mainta, Merka den un 39.000 ayera a lanta mainta aki ku 40.638 hende morto ya di e epidemia aki rònt mundu riba un 160.000 i piku hende morto kaba. E ta bira difísil ya pa bo mira niun rami deporte kuminsá drai n'e momentunan aki. Ya, nos por a mira Aruba mes tambe, ya, ku un aeropuerto ku ta bai habri te fin di mei. Si esei ta, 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 ta podisé, ya, podisé te fin di mei. Mi ta duda ku e kampionato di futbòl di Boneiru lo terminá. Ban wak, nos ta keda tòg optimista. Nos ta keda haña señora Mariana mes pa nos a kombersá kuné, pero momento ku nos a yam'el e no por, mi ta komprendé kisas e ta trahando, pero òl bei òl dia mas dia bai ta mas difísil pa terminá ku un kampionato, mas ku kla. E bandanan tin ekiponan òf tin riba mapa internashonal. Manera La Liga de Spaña ku nan ta pensa ku por hunga pero porta será. E men di porta será por hunga i nan ta spekulando ku por kaba ku e Liga di Spaña pero nada nada di publiko porta será será. Kinanan ekiponan ta. Pará ketu un kampionato pa e bole kontinuá. Bo tin ku tin ekiponan den drive, nan tin ku train, nan no ta train e momentonan aki pasobra no ta permisí esei tampoko, ya. Ke men di si nan ya bo ta train awor aki un dado momento ta un problema tambe pasobra esei tambe nan ta kontrolá ke vèldnan ta sin niun hende riba nan na Boneiru i na Antias kompleto, bo bisa Aruba, Boneiru, Kòrsou sigur. Esei ta e kos. Esei ta e kos. Mas dia bai ta mas skur pa kaba e kampionato di Boneiru. Pero nos ta spera ku nos ta haña señora Mariana ku nos por kombersá huntu kuné pa lokual ta trata e parti ei mas ku klaro. Nos a komprondé ku e presidente di e Federashon di Futbòl di Boneiru a duna un fecha ku fin di e luna aki. Posiblemente, pero mi ta duda. No a dun'e aki, pero un hende a splica mi cu mas o menos el a tende papia. Mi ta duda. Mi ta duda cu fin di e luna aki nos por ranca sali cu deporte aki na Boneiru, mirando sucesonan cu ta drai rond di nos aki, no mucho leu fe nos aki tambe, un Aruba, un Corsou. Un Venezuela ku na muchu leu fe nos. Ta hopi suseso ta trae kaba rònt i nanan ku e covid 19 ku tin mundu paralisá mas ku klaro. Mientras tantu ta pidi hungadónan di Roma ya pa entregá kuater luna di nan plaka. Tambe di esei tambe ta un di e kosnan ku ta drai ya pasobra ku timnan tambe a kuminsá henda den problema masha masha serio mes. Hungadornan di Roma a akordá kuater luna sin pago. Ya, ekiponan tambe ku un di entrada komo ta pasa e paga hende? Niun hende mi bo paga pasobra bo paga esun ku ta mantene e stadion, bo no paga esun ku ta traha den e stadion na momento ku tin wega, bo no paga hungadó, bo no paga nada pasobra no tin entrada. Nan ta bisa for di Roma hungadónan i kuerpo tékniko di ekipo di Serie A Roma a bai di akuerdo pa kontinuá sin kuater luna di pago di nan salario. Esaki pa yuda e club durante e crisis causa p'e pandemia coronavirus. For di for di nuebe di mart campeonato ta suspende y no sa of ki dia lo por continua. Den e comunicado e club a indica cu e hungadornan a bay di acuerdo pa no ricibi salario cu nan mester a haña entrante mart y final di temporada Te ku yüni, segun nan ta informá. Tambe ekipo italiano ta bisa ku e hungadónan aki ta bai yuda ku pago di salario di empleadonan ku a wòrdu poné riba lista di gobièrnu italiano pa siguridat sosial, segun nan ta informá. Men di bo mes ta mira ya kon na Europa aki, na Italia, hungadónan a bai di akuerdo pa kuater luna sin pago. Wèl, wèl. Hum. Pa locual ta trata mas, nan ta bisa Spaña ta cla pa finalisa temporada sin fanatico. For di Madrid, weganan di futbol y otro eventonan deportivo na Spaña ta bay tuma lugar den sitionan bashi pa por lo menos te final di zomer. Asina e mayor di Madrid, Jose Luis Martinez Almeida, a declara durante fin di siman den un entrevista. Ta bisa ku obviamente e situashon no ta kompletamente bou di nos kòntròl. Nos tin ku bai kambia nos kustumbernan i komportashonnan asta despues ku ta permití di subi kaya atrobe, asina Martínez Almeida a bisa. Spektativa ta ku e Liga Spañó no ta programá pa kuminsá finalmente te finalisá luna di mei. Nan ta trahando riba algun escenario cual ta inclui hunga sin fanatico te cu herfst, segun nan ta informa. Martinez Almeida ta kere cu e partidonan por tuma lugar den zomer, basta cu observa condicionnan saludabel y siguridad, segun nan ta bisa. E Federacion di Futbol a bisa e siman aki cu a pasa cu si no por continua cu e temporada, E kuater promé klupnan riba tabla di posishon lo klasifiká pa hunga Champions League, segun nan ta informá. Pues Barcelona, Real Madrid, Sevilla i Real Sociedad, segun nan ta informá. Ke men di si no por kaba temporada di futbòl na Spaña, e kuater ekiponan ku lo klasifiká pa hunga Champion ta Barcelona, Real Madrid, Sevilla i Real Sociedad. Wèl wèl. Tur caminda cos ta manera un moda. Ay ay ay, Spaña aki tambe nan sa kico haci. Mientras tanto e rumornan ta draai bo mes sa e caya ta papia ta draai cu nan ta pensa cu Barcelona haña e hungadornan ke ta busca Barcelona pa bay hunga un wega di cuater tres tres. Ku Neymar, Messi, Suarez i Lautaro. Yesus sea. Pensa, no tin pensa di di move e hungador ku ta Griezmann. Ya. Nan ta buskando un un bente pa Griezmann. Pero all by all tin kosnan ku ta mustra ke ku Nan ta pensa ku Barcelona lo por hunga kuater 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 tres tres ku Neymar ku nan ta buskando, Messi ku nan tin kaba, Suarez ku. ku nan tin kaba i Lautaro Martinez ku el a bisa si a bai for di Inter di Milan e por bai si pero solamente ke bai Barcelona ya Lautaro Martinez well well esaki lo pa Juric Juric Soria nan lo a lanta para awe me ko bina ku a tende tiro ora e tende e nomber aki Neymar Messi Suarez ku Lautaro ay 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 Manchester United sorprende ku un oferta pa Arturo Vidal segun ta informa Arturo Vidal Actual hungador di FC Barcelona cu ta menciona den un cambio, Rey Arturo cu chens grandi pa cambia di ekipo den zomer, segun nan ta informa. For di Manchester, for di Inglatera, nan ta indica cu Manchester United ta hinca su mes den lucha pa trata di contrata e mediocampista chileno Arturo Vidal. Por cierto hungador cu ta milita actualmente den FC Barcelona. Mas cu claro, nan ta bisa cu di e forma aki Red Devils di Old Trafford ta aparece como e principal rival di Inter Milan pa obtene e servicionan di The King, di kende di su banda cu e fin e tin contacto mas tanto minuutnan hunga pa locual ta trata e parti den e ekiponan di Europa, segun nan ta informá. Segun e informashon di medionan di prensa a presentá den último ora un sorpresivo oferta pa eks hungador di Juventus i Bayern Munich, segun nan ta informá. Men di Arturo Vidal ku dos oferta kinanan, Manchester United i Internazionale. Tur dos ku oferta pa Arturito, el chileño Arturo Vidal. Esun ku ta dal. Arturo Vidal, esun ku ta dal. Wèl, wèl. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte. Ta bisa ku e hungador ku ta gana mas plaka den Atlanta Braves aki, den Atlanta, Sweetlanta, Ronald Acuña Junior. E homber ku ta gana bo shen miyon dòler ya pa e temporadanan ke tin hunga pa Atlanta Braves. Shen miyon. Si temporada ta kòrtiku, mi ta bai hunga ku Tiburones. For di Atlanta, e temporada di Liga Grandi ta sigui sin kuminsá debí na e ekspanshon di coronavirus na Estados Unidos. Anke tin hopi plan pa esaki tuma lugá, pero tòg awor aki no tin nada sigur, segun nan ta informá. Sinembargo, hopi beisbolista ta pensa mas ayá. Dje campaña di Liga Grandi. Por cierto cu esaki ta e caso di Ronald Acuña Junior, cu ya a duna di conoce cu si e campeonato di Major League Baseball, Liga Grandi, keda corta y cu e ta bay tin hopi tiki partido cu Atlanta Braves. E ta bisa lo e bay haci tur cos cu ta posibel pa e bay hunga pa e Tiburonesnan di La Guaira. Pa loke ta temporada 2020, 2021 den beisbòl invernal aya na Venezuela. E meneer Ronald Acuña Junior ta yega e Tiburones di Araguaira lo ta un atraccion special pa hende bay wak wega pasobra ta un di hungadornan cu ta gana basta cen ya ta duna cu ta un shen miyon di dollar. Esaki Ronald Acuña Junior e homber miyon paga awor aki di Atlanta Braves e yama Ronald Acuña Junior mas cu claro. Mas pa locual ta trata deporte. Ata aki, mester tanto Barcelona no ta sinta ketu. Barcelona ta ke Luis Felipe. Ke Luis Felipe, si, Luis Felipe Barcelona ke. Nan ta bisa cu Luis Felipe, defensa di Lazio, cu ta goza di interes di FC Barcelona. Nan ta bisa cu Barcelona. Segun tin entendí, su wowonan ta riba e hungador Luis Felipe, segun nan ta informá. E defensa di Lazio den futuro lo mester bai substituí Gerard Piqué, e bai kambia Piqué riba e posishon ku Piqué ta hunga, miéntras ku su preis ta di cuarenta miyon euro. Na e momentonan aki. Di Luis Felipe ku posiblemente ta bai supstituí Piqué ora Piqué aki wòrdu retirá for di Barcelona ku tur honor i gloria. Sí, sí. Anto bo ta bai pone Luis Felipe na su lugá. Mendi pendiente pa wak ku ora Barce ora Piqué retirá ku Luis Felipe ta bin na su lugá. Barcelona tin intenshon di buska Luis Felipe, defensa di Lazio. Solo pa Chio Feng, tambe ku ta klabá. Ta kinan bo ta haña nan Chio Feng? Aki bo ta haña informashon ei. Niun kaminda mas bo ta haña nan, mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual ta deporte. Nan ta bisa presidente di ekipo di Brescia a test positivo pa Covid 19. Massimimo Celino di 63 aña di edat. Ya. Massimino Celino presidente di ekipo di futbol italiano Brescia a keda infecta ku coronavirus. Celino tin 63 aña di edat, segun nan ta informa. Susea. Nan ta bisa Marcelino, Celino y su yu muhé Eleonora a test positivo pa covid 19. Kon ta hasi ho? Si buska Marcelino ki pa bai be un bes pa nan kuminsá trat'é manera tur hende ta trata e yu muhé tambe ku ta basta yòn pa bai trat'é tambe tambe a peka ku e e covid 19 aki. Ta kon ta hasi? Si busca un vacuna pa e covid 19 aki si pasobra si no algun par di dia ta ken ta ken lo por. No tin la cami pa dera hende riba e planeta mundo aki. Awor mester cuminsa kima hende. Pasobra cos ta bira un dia pa dia un poco mas ora bo kere ta baha. America nan dia ta baha curve. Mi mira y un curve ke la baha. Ya. Al contrario, ayera ta basta hende muri na Merca pa motibu di coronavirus. Ora sigui noticia di e secacionnan, pone bo mes na CNN, bo ta mira tantu, e tanta keda bute constant e mortonan, como di, bo no mester mira morto, bo ta mira e e e entrevistanan cu nan ta tene na CNN, nan ta importante pa bo keda al tanto ki ta pasa den mundu, mas cu claro, ya. Kinan bo ta mira sali e mortonan a surpasá 164 mil, ya, 164 mil. Mundu ta superá un total di 2.39 miyon kaso di coronavirus. Mortonan a surpasá 164 mil hende ku a muri. Mundu ta superá 2 miyon i piku. Di hende ku tin e malesa aki ku ta kontagiá ku e vírus di covid 19. Ta wega, rumannan. Mesa tantu nos falta kuater minüt pa ta mitar di unu den su nimino 24 punto na Manchester City ta firma prospecto peruano. Atencion la colonia peruano en Bonaire. Aha. For di Lima, Manchester City a yega na un akuerdo di prinsipio ku e hungador peruano di 16 aña. Kluivert Aguilar di Alianza Lima. Aguilar kende a debutá ku profeshonalmente ku Alianza Lima na novèmber último lo pasa ofisialmente e aktual pa e aktual kampion di Premier League na mei 2021 ora ku e keda kumpli 18 aña. E ta keda konsiderá komo un di e talentonan mas prometedor di Perú. Wow! Pa bai Manchester City ta algu hopi grandi pa mi karera, segun el a bisa. Mi ta kontentu ku nan a tuma nota di mi. Nan ta un klub ku hungadornan ekstraordinario, tékniko i fanátikonan, asina Aguilar a deklará. Den un komunikado, segun informashon, e movishon di Aguilar a keda balorá na 2.8 mion di euro. E ta e promé deal eksitoso di Aliansa Lima ku un ekipo di Premier League durante nan eksistensia di 119 aña. Mi Dios! Ekspektativa ta ku e klup peruano ta bai haña un porsentahe di e benta di Aguilar. E hungadó a terminá bisando ku e ta un fanátiko di Alianza Lima i ku ta un plaser di por defendé su kolornan. Pa e tabata un plaser ku e oportunidat di hunga na Europa a presentá su mes komo un hungadó di e klup peruano. E men di Kluivert Aguilar, hungador prospekto di Alianza Lima, un klup ku tin 119 aña di eksistensia, a firma ku ekipo di Manchester City. E ta un di e prospektonan di Peru. E tin dieseis aña di edat i bo mes sa ya kaba miyon a kuminsá kore, 2.8 miyon euro. Ya, dieseis aña so. Oíste Jorge, el muchacho tiene 16 años y mira el cambio, lo valoran a 2.8 millones de euro. Oye, chacho está en, el, en, el, en la buena, está de Alianza Lima, el equipo de Alianza Lima que tiene 119 años hoy de existencia. Tiene eh, chance de ganar hopi placa. Sí, hopi placa, sí, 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 sí. Oye. Eso que sí que está bon. Eso que sí está bon, claro, ¿no? Eso sí. Eso que sí, eso sí que sí que está capaz. Está capaz. Anto bisa Manchester United favorito pa cumpra Kane. Ora Manchester. Real Madrid a haña a hala atras for di contienda pa firma e delantero di Tottenham, Harry Kane. Esaki ta habri caminda pa Manchester United por haci su movicion y adkeri e hungador. Esaki por stroba Tottenham di por haña 200 miyon pound sterling pa Kane, segun nan ta informa. E ekipo tabata buskando e montante aki teniendo na kuenta ku e debe ku nan tin abrí pa pago di e stadion di un biyon point sterling ku nan a kaba di konstruí. Mas ku klaro, tabata basta konosí kaba ku e klub spañó tabata interesá den e delantero pero parse ku awor a disidí di pone konsentrashon pa firma un anotadó di gol otro kaminda, segun nan ta informá. Esaki sigur ta habri paso pa Manchester United firma Kane. No ta muchu kla kuantu sèn ekipo ingles lo bai ofresé Tottenham. Tabatin indikashonnan tambe ku doño di Tottenham Daniel Levy no tabatin intenshon di bende Kane. Pues awor ku Real Madrid ala tras i ku ekipo obviamente tin mester di sèn, ta bai bira interesante kiko e siguiente movishon di Levy pa por bai bira pa ku e estrella delantero ku ta Harry Kane, segun nan ta informá. Di ke men di Barcelona ku Real Madrid nan keda tur hende nan ke kumpra anto. Ta ku hende. Ku hende ku ta benta ku tin un tiki nòmber nan ke kumpra. Ata Real Madrid ke trese Cristiano Ronaldo bek, ata nan di e ta ke kumpra Kane, despe e ke kumpra Mbappé, despe ata ke mi ta komprende ta ken por a. Ay ay ay. Ta kiko anto. Bon! Ata aki club Danes planeando drive in di futbol. Ta kiko e ta koe na kabe bo? No tin problema. Drive in di futbol, drive in. Bo ta drive in, bo ta bo ta wak bo ta wak futbol riba pantaya di televishon. You know, bo stadion ta será pero bo ta drive in, drive in anto bo ta bo ta wak bo ta wak riba pantaya. Bo mira? Bo pantaya ta einan kaminda bo drive in bo ta yega para asina aki, pone den bo auto bo ta wak e wega. Drive in di futbol. Drive in, kon nobo no? Covid 19, yu ta bai stadion awel paga drive in pa wak wega. Ki bo di no, ki bo di Feliciano? Drive in, si, drive in. Mira, bo mester bira inovativo to. Si, no. Bon por riba e mundo aki. E na traco drive in pa wak futbol. Ay, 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 no papia, no papia duro no. No papia duro no. Mira aki. Mitario a bati den su di 1924.7 ta pone ku nos ta pone punto final na su edishon di Deporte pa awe. E meni ta bisa nos ta bai e rekta final awor aki ora ku despues di e korte aki nos tin e kasnan komersial ku ta na kaminda. E nos ta bek den e parti final di Deporte Bida 24.7. Djis aki rato Norwin Concepcion Willem Nochi. Dia na ta capa. Dia na ki nochi tin un par di programa na mira ki amo para ki e telefon ta keda ketu ruman. Mane nochi kuminsá mi ta ta mane bo bay basha kasosin riba kandela asina aki. Kandela telefòn ta keinta e telefòn ta keda keinta aki na studio na 94.7. E programa di Turno Libre djabièrnè. E programa hunto ku Pablo James Ko. Mira aki Luciano aki nan ora i porta. Ya, di tantu hende ku ta yama, sigur tur ke papia. Ñon ta bisa nèt nada. Nan ta, pero nan ta papia si. Pero nan ta papia si. Tristu bo sa. Ora bo, ora bo wak bo ñon bisa nèt, nèt, nèt nada. Nan, nan tur ta parti di e problema, pero e parti di e solushon nan ta. Papia, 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 pero nan bisa nada. Al be al. Ata na kuminsá manda koki kaba. Sí, na kuminsá manda koki kaba. Wel. Feliciano, me gusta. Nos ta bai ku nos kasa komersial. Wataria Burger. Bo mester a ta djaluna. Bo mester di kobra ta seka. No sé si di kobra ta seka. Bo plan nan publiko nan ta kobra fe trempan. Bo sa awor aki bo ta ba stress poko. Ba stress bo ta sali bo ta bai bataya burger bo ta dal bo burger trankil bo sa kon ta dal un koi bebe tambe bo ta sali ku bo kasa bo yunan hombre bo frei tur eseinan bo ta bai bataya burger bo prima bo subrinanan si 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 bo ta bai bataya burger bo sa kon leko bai keda pensa tantu kos ku ya pasa riba e pida mundo aki bai bataya burger di bo bo ta sali manera bo ta bo ta sali no manera nobo you know. Bo ta drenta hari, ai bo ta sali hari, bo ta drenta hari sali hari. Bo worde? Mm. Wel, Wataria Burger, mas su klan ta warda bo bin saborea mihó burgernan di Boneiru. Mwam, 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 dushi amo, esta, mi no bisa nada, mwam, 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 dushi amo. E burgernan di Wataria, schuin tegenover de Plaza di Piská, Plaza di Fruta, ei ta keda Wataria Burger. Nan ta warda bo. I tambe Young Bar Restaurant seka Peñao, bo mester ta Peñao si, bo yega seka Peñao aki, bo mester sabi ta djaluna bo ta dal bo kuminda chikitu di kuater sinkuenta ya bo mixed fried rice, si anto bo ta bisa pone un webu riba dje pa bo, hombre masha dushi mes amo, si bo ta dal bo mixed fried rice bo ta haña ham, bo ta haña pida kabaron den dje chikitu asina aki, bo ta haña tambe galiña tambe den dje, masha dushi mes e mixed fried rice di. Young Bar Restaurant, e Nancy Gori tambe, e pork chop mitar mitar, kiko mas pa lo wòrd, e galiña mitar mitar no, e sous pika, e saté ku sous pika, dushi mes homo, bai bin bek asina ki bo ta dal bo Chinese soup, bo ta dal bo lumpia tambe, bo ta dal bo chicken cutlet, beef cutlet, pork cutlet, batata, masha dushi mes homo. Young Bar Restaurant. Den a tardi na e solo ta baba ta tira un wega di biliar tambe. Yon Bar Restaurant ruman den kurason di Ambuana ta warda bo bin saborea e kumindanan ekskisito, delisioso ya di e chinesnan ku ta nobo nobo den e kushina di Yon Bar Restaurant. Nan ta yen speed pa traha. Bo fe djaleu bo ta sinti e holor ruman di e dushi kuminda chines ku Yon Bar Restaurant ta ofrese. Nos ta peñao na Yon Bar Restaurant. I tambe Carniceria Latino. Bo mester sabi nan a tira un pic di Carniceria Latino, un potret. Nan a saka un potret di Carniceria Latino. E garoshi galiña, kon e galiñanan tabata kla pa sali. Mas di 140 ya like. Pa lokual ta trata e potret saká huntu ku IBI Latinova di Carniceria Latino. Sa bisa ku galiñanan tabata juicy juicy. Mi mester a kume un galiña no. Mira ki ni wesu un keda kompadre. Tu come a come de galiña compadre. Hesus sea. Masha dushi mes. Y no lubida cu nan tin nan carniceria bon surti tambe cu bistec. Tin bistec mula, carni mula tambe. Tin tambe chicken cutlet, tin beef cutlet, tin pork cutlet, mane bo ke. Tin tambe cabe cu higra. Tin tambe e, con ta bisa atrobe? E mondongo pa bo traha sopi mondongo tambe y tin e bonchi kora, bonchi wowo pretu, bonchi bula waya, tur esakinan tin na carniceria latino cu su rabu cu su carne sa den dje. Mardé, amo para keto. Bonchi wowo speki, bin come, para keto, bin come, bin come, bin bebe, bin come, bin bebe, ayaraga bin come, bin come, amo. Abo ta di bonchi, abo ta djaluna. Dal bo bonchi, manda bo bonchi wea. Si bo ke peka ta klambe, dal den pressure cooker. Bonchi riba bonchi. Hende riba hende, sombré ku sinta pretu, la nos ta bai. Lo bai andi Carniceria Latino. New World Supermarket serka Long Chun Chang Seng, e chines sin seng. Antriol pa riba, antriol pa bou, den stashi, trai montaña. Tur ta kumpra serka Long. Solo pa Long, oh. Mi hende pasa da Long un piti. Tren pan e ta riba pia, negoshi ta abri. Bo mesa, nan ta bende tire, nan ta bende tekens, nan ta bende kamara. Tur esei nan ta bende armband, renchi orea, nan bende kadena di fantasia. He, fantasia bin yobe. Klaro no, awor aki ta di kue fantasia bo tin ku biba, ne kos ta un tutupla tutupla aki. Bai buska pa kue fantasianan serka Long i no lubida ku nan supermerkado ta bon surtí ku fruta i berdura fresku tur siman. No tin kos ku bon ta haña na e supermerkado di Long. I si bon ta mira algu puntra p'e, pasobra ta masha hopi kos mis den e supermerkado di New World Supermarket serka Long Chung Chang Seng ta warda bo. I esnan ku tin mester e tayer bin kumpra bo tayer na New World Supermarket ku nan telefòn 717 23 32. Ackerman Auto Supplies. Mesa Ackerman ku modelnan di auto 2020 Mitsubishi, Ford i tambe kiko mas nan tin pa lo wòt Hyundai no. Hyundai bon ta biba na Mahay pero bo ke sinti bo hay Hyundai di Ackerman Auto Supplies. Abo sa. E garashi tambe ta tremendo tambe, masha hopi auto mes ku nan ta trahando riba dje, ya, auto ta drenta, auto ta sali, auto ta sali, auto ta drenta, asina ei. Tin hopi auto pará pa sali, ta auto ta sali, otro ta drenta, auto ta warda beurt pa drenta na Ackerman, pasobra e garashi nan ta traha sublime den e garashi di Ackerman Auto Supplies. Mas ku klaro, pasa wak modelnan 2020 di Mitsubishi, Ford, i tambe Hyundai. Na telefòn 717 86 67, JC Herrera ku su Amstel, ku su Heineken, ku su Vita Malt, ku su Malta Amstel, ku su San Pellegrino. Anto pa kiko mas nan tin pa lo wòrdu? Zu, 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 Zulia! I tambe Amstel Bright, e juice ever fresh, bo keda afó no. I nan tin tambe Climax, e energy drink. I no lubidá tambe ku nan ta agenta di zeta di oro. Bo mes sa, e piskani a sa bruin den e zeta ku yama zeta di oro. Mas ku klaro, no lubidá tambe ku JC Herrera ta hasi entrega den porta di bo negoshi, den porta di bo supermerkado. JC Herrera, prestigioso agente tambe di Ponche, Bonaire. Ponche Bonaire ta di JC Herrera. Mas ku klaro, nan telefòn ta shete no shete 84 70. Un saludo pa e personal tambe di JC Herrera na kaya Amsterdam. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platino condenser, beren, punt, jas. Napa ta keda Napa. N tin kuenti nada no. Ku bo ta yega Napa, bo haña un piesa aki. No, ruman. Ta mesun a bisa bo tene kos aki. Den dos dia ta aki. Claro, Napa ta keda Napa. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto. Ya, ora pa trata di piesa pa auto ta Napa Auto Parts. Mas cu claro, e no lubida cu nan tin tur tipo di filter. Filter pa truck, filter tambe pa auto, tur tipo di filter. Como si oil filter, fuel filter, loke sea, air filter, nan tin na Napa Auto Parts. Nan tin tur tipo di armen tambe, nan tin nan tire center tambe, ku ora bo kumpra tire serka nan, nan ta hinka e tire gratuitamente, gratis pa bo, den e rim di sper. Tende bon ki mi ta bisa, nan ta hinka e tire gratis pa bo den e rim di sper di Napa Auto Parts. Mas ku klaro, Esei ta nan, shete unu shete 87 37. Weima Boneiru ku nan fèrf Valspar. E fèrf ku a yega i a pega. Weima ta Weima, ruman. Anto bo papia di Valspar, bo ta papia di un fèrf di kalidat, ruman. Mira ki ta poko fèrf bo tin manera Valspar, mi ta bisa bo. Tin nan ku nos ta trahando ku Valspar na trabou ei. Mira ki homber, fèrf ta keda un bunita ora e seka, ruman. Ora e fèrf seka, bo ta bisa, No! Awor aki mi ta trai ku niun otro fèrf mas ku ta Valspar, ruman. E ta lubidá ku nan tin tur tipo di ròl kwast. Nan tin tambe blòk kwast. Nan tin radiator kwast, mai makaku. Nan tin tambe kwashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater. I nan tin e baki bo basha fèrf den dje tambe. No lubidá ku nan tin tambe generator. Nan ta traha e mihó, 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 mihó fèrfnan ku tin, pa lokual ta fèrf i awa tambe. Nan tin tambe sinku galòn blanku. Good Luck Key ta situá den edifisio di Weima ta tur tipo di yabri. Good Luck Key i Weima ta ofresé bo tambe mashinnan ku ta laba high pressure. Mashinnan ku ta laba baha tur tera di keda di tera bai buska bo mashin high pressure na Weima Boneiru. Nan tin karetia ku ta krewá. Nan tin samen blanco, nan tin voegsamen, nan tin tur tipo di bout cu mur. Mira aki, nan tin kabot, cu ta e mijo beis cu tin awor aki tambe. Nan tin verf pa boto, e marine paint. Nan tin preto, geel, berde, cora, blauw. Ayayay! Weima! Weima bin pa keda! Cu osi na cabes, nada por bay robes. Nos lo bay nan di Weima, mas cu claro. I tambe nos tin nos mas tenanan ku nos tin di sponsor ku ta Special Security Services. Esa Special Security Services ora bo haña bo ku un dame den purá, no ta den purá bo mester haña bo pa bo atendé òf bai serka di Special Security Services. Bo mester bai serka nan bisa nan un kos aki, mi ke pa bo san bewak mi edifisio pa mi. Mi ke pa bosan instalá kámara mas ku klaru. Anto transporte i plaka tambe bosan ta hasi? Awèl, mi tin fen tur dia pa transportá pa banko aki. Ora mi ser bosan por transportá e plakanan pa mi? Klaru. Klaru ku si. Special Security Service. Bo ta mira mayoria lugá di utilidat aki na Boneiru ta ken ta esunnan ku ta mantené seguridat. Ya tin nan di Special Security Services, mas ku klaru, mas di ochenta aña ta traha pa e kompania prestigioso aki ku Benito Ders na kabes. Ku nan telefòn shete uno shete 81 25. Special Security Services na kaminda Nort Nikiboko. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bati un ganador. Awe ta di kumpra bo number na Loteria Spavo Real. Mira ki siman a habri, siman nobo a habri ta awe bo te dal nan duru duru. Na Loteria Spavo Real, mas ku klaro, kumpra bo kuater sifra, kumpra bo tres sifra, kumpra bo dos sifra na Loteria Spavo Real. Kantor di number ta sera shetor. Nan ta abri dos or, sera shetor. Esaki pa fin na kortesia di Loteria Spavo Real. Rond Boneiru tin ofisina Pavo Real i no lubida ku esun pega ku Pachi ta abri fei trempan. I tambe Pump Station Rincon pa bo tank trankil Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, karchi telefon tur na Pump Station Rincon mas ku klaro Pump Station Rincon ruman kamin bo ta tank trankil un tin kuenta e fila largo un tin kuenta ta bo para mira aki tin e bandanan asina aki pa buska man di tank no na Pump Station Rincon ta yega tank sigui Pump Station Rincon. Nan telefòn ta shete no shete seis tres 36. Esaki ta pa Arilis Gulu ei na Pump Station Rincon. Fábrika di blòki Valentina. Bo mester sa blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesi betòn, baki mata tur na fábrika di blòki Valentina. Pero tene un kuenta si, tene bon kuenta. Tene un kosa ki di hopi fam ku ta kaba ku ina. Tin Valentina. Tin tambe Paulina, tin Clementina, tin Albertina, pero esun di bloki e tambe ta kaba ku ina, pero e ta kuminsá ku ba, Balentina, fábrika di bloki Balentina. Ya bo sa. I tambe nos tin di Punta Blanco Chicken Farm, te bunda mas tierno, mas dushi di mundu, te bunda ku bo ta kume na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Bo mester a kumpra bo webunan lokal, ruman. Webu lokal ta esei ta konta. Awor aki mas ku nunka bo tin wak pa e sèn keda drei na Boneiru. Ya, mesun ku blòki tambe. Wak pa e sèn keda drei na Boneiru. Awor ki ta ora i manda sèn pa fono, kos ta hodidu. Ya, kumpra lokal. Seka empresario lokal pa e sèn keda drei. Pasobra ora e sèn ta drei na Boneiru no, maske kon hodidu kos ta, pero e sèn ta drei na Boneiru. E koba den web e ta bai, e ta bira man, e ta pasa supermerkado e ta kumpra ko. E supermerkado ta bisa bo tene un kos ke trese tantu ko pa mi. E ku ko ta keda drei lokal. Ya, e sèn no por bai afó den momento aki. Ta p'esei kumpra lokal. Kumpra e webunan di win, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. I tambe Auto City BV tambe mas su klaro ku Honda, Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Bo mes sa, Honda ta e Rolls Royce den e autonan ku Auto City ta bende kompadre. Bo ta mira kon nechi Honda ta ruman. Un Honda nin kuenti no hala entrem rrr no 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 primi konopi pap tap mira ki entrem ta kla kla pa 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 kore. Sigur no, tur kos ta push button dilanti, mira ki e esta un nechi kabina. Bo ta mira den un un avion bo ta ora ketu, Honda su SUV. No papia mer di Chevy, Chevrolet ta mil añ Chevrolet ta drai. Mil añ. Ke men di Chevrolet no mester ni introduccion bo bisa ki Chevy ta hasi ku modelnan nobo y nan SUV nan ta bira masha nechi mes. E tambe Suzuki ku ta bo kuki, teknologia hapone hapones si. Ya Suzuki, ya e Baleno, e Vitara, hom bo para keda, e Jimmy, tur esakinan di Suzuki. I esun ku ta gana tur pikòp den motor diesel ku ta Isuzu. Isuzu! Isuzu tambe ta di Auto City Boneiru. Hasi un nan un bishita sin ningun obligashon i dal un kara di prueba. Klaro, na Auto City. Esaki Leander bo mester ta. Solo pa Leander di Auto City ku su crew. E nan telefon ta shete no shete shete ocho sero sero. Bonera Builders BV, bo mester sa e kas e kas ta bon traha e kas e kas ta bon traha e kas e kas ta bon traha e kas e kas ta bon traha. Dikon pa lo wak? Ta Bonera Builders BV a traha e kas. Bonera Builders BV. Klaro e kasnan ku nan traha pa Fundashon Kas Boneriano esnan ku ora bo ta bai Nieuw Amsterdam bo ta mira e kasnan tin e ta biba den nan kaba. Tin e ta biba den e kasnan kaba. Nan ta bon. Si si nan ta bon nan ta bon. I awor ke nan ta bai ekspandé pa bai sigui traha mas. Mi mira ke men di awor aki. Sí, sí, nan ta suma bibabel, nan ta bibabel. E kasnan ku Bonaire Builders BV a traha, nan keda sumamente bunita i bo mester sa, nan ta hasiendo un bon trabou. E nan di Bonaire Builders BV, ya sabi, mi mester pasa nan ta saka e shushi nan rònt e kasnan, tur kos ta kedando nèchi, nèchi, ruman, mane un bonèchi. Bonaire Builders BV. Herbert Chito Young na kabes, nada pa bai robes. Shete sero un seis tres sinkuenta i ocho ta numero di telefòn i un pabien Herbert Chito Young ku e kas ta entrá di Bonaire Builders BV. E ta un fun store tambe bo mester asuntu di kosnan personal ku bo tin mester un jeans, un blusa, bo rushi pa bo rushi bo huña ya i tambe bo tinta pa bo dal bo kabei un new look mas ku klaro bo bo portemonee ya. E cosa bo hinca bo paspoort den dje cu tur eseynan ta na unda bo mester ta? Na Toon Fun Store. Bo mester copy cu squat, bo mester tayo, bo mester bestek, Toon Fun Store ruman. Bo tin mester tela, Toon Fun Store ruman. E pa lo wak bo sa ki mi mester ambo, mi tin mester co pa tene mi auto limpio ambo. Toon Fun Store ruman, Toon Fun Store bo ta tur e cona aki, tur cos bao di un dak. Awo wego educativo pa mucha awo tambe nan tin na Toon Fun Store. Cerca Lisa bo mester ta na Caña Corona. Tun fan storo ta warda bo. Esta dushi ta drenta tun fan storo. Pero ki bo ta drenta ari sali ari yo. Para keto. E tambe nos tin andama di kwiter pa tur heavy equipment. Bo tin mester di bo tin heavy equipment ya. Anto ora bo mester di hasi uso perdon di heavy equipment anto mi ta recomenda bo kwiter. Nan tin loader, nan tin bobcat, Nan tin excavator, nan tin dump truck, tur esakinan di unda? Di Kwiter, mas ku klaro, kobamenti fundeshi, kobamenti zinkput, kobamenti berput, ta na unda bo mester ta? Ha, na Kwiter, pasobra nan tin tur e heavy equipmentnan pa hasi trabounan aki fasilito! Klaro, ku nan ta kennan den hasimentu di trabounan aki ta Kwiter, Kwiter, ku ta keda na Kaya Corona. Nan ta warda bo bini, yega, mesora. Pa kui te a pasobra nan ta kla pa hasi tur e trabounan ki ba bo i no lubida ku nan tin porta i bentana di aluminium i nan tin tegels tambe. Kantidat di tegels ta kabi yega na Kuiter, un parkeerplaats amplio entre Kuiter ku Toenvangstore. Masha bon idea pensa mes di e parkeerplaats ku tin entre Kuiter i Toenvangstore. Mas ku klaro. I tambe nos tin tambe di Flamingo Communication di Bertse Bergman. Bo mester hòrda tratamentu di flyer, tratamentu di banner, tratamentu di bondboek etcetera na Flamingo Communication. Bo mester ta Flamingo Communication ruman Keremi. Nan tin tantu tantu aña di eksperensia kaba i nan ta hasi un tremendo trabou pa lokual ta trata e parti di flyer, banner, bondboek tur esakinan. Nan telefòn ta shete no shete, shete nuebe djesun. I tambe oficina di numero strea, rond Bonaire bo ta oficina di numero strea, ora ta trata di purba bo suerte, awe tambe bo purba bo suerte na oficina di numero no strea. Bo por cumpra 25 dollar di un cuater cifra riba un punto di benta cerca no strea. E oficina den Caya Grande ta abi fo'i trempan i no lubida tambe cu no strea bo ta ñe rond Boneiru. Ami semper mi ta gusta kuma mi number nos trea pegá ku Nadia Snack ei, pasobra saka Elia tambe semper bai e ta ku un smile riba su kara. Nos trea ta warda bo awe bon pa bo suerte i un saludo pa Ingrid ku Ruth di nos trea. I tambe Flamingo Party Rental pa stoel, mesa, paña mesa, tent, even desta yoba esta grill. Flamingo Party Rental kalke selebrashon, sea grandi of chikitu, nan ta ei pa bo. No lubida ku nan kabi risibi awor aki e paña mesanan nobo nobo ku a kabi risibi na Flamingo Party Rentals. Ku nan telefòn shete no shete ochenta i kuater binti i seis. I nos siña di Magazine Rey, pronto nan lo ta ei bèk. Nan ta será den momentunan aki. I mas tur klaro ku despues ku tur kos pasa Magazine Rey ta aktivo bèk, pa lokual ta trata e parti ei, pa lokual sigur kultura boneriano, Magazine Rey i Caribbean Laundry Services pa asuntu di labamento di paña, asuntu di labamento di laken, klechi, numa ròp, tur kos Magazine Rey no, Caribbean Laundry Services ta ei pa bo. No lubida tin e Magero Laundry, tin e Caribbean Laundry. Magero Laundry bo ta usa ora bo mes ta laba bo pañanan ke men di esei ta self service. Anto e full service ta ta Caribbean Laundry mas ku klaro. Tur esaki ta nèt pariba e stadion bo ta ña bo ku Caribbean Laundry Services. I tambe nos tin di Tire Repair Center ku ta di nos amigo Freight ya e Tire Repair Center einanan ya e Car Care Repair Center di nos amigo Freight y nan ta repara tur tipo di tire y sea di loader, di bobcat, di excavator, loke sea di auto y nan ta haci un tremendo trabou. Bo mester sa nan ta tuma tempo cambia bo tire, bo rim ta sali nechi nechi manera cu el a bini ta esey ta e tremendo tremendo parti cu cur cu eynan ki tin di e car Care Tire Repair Center ku nan ta ofresé bo na Kaya Corona pegá pegá ku Quiter. I por último kria bon pa tur kuminda pa besta, kachó, pushi, kabai, kabrito, karné, baka, toro, tur kria bon. Kria bon ta warda bo pa bin kumpra kuminda pa bo besta awor ki tin un sekura enorme, e sekura enorme na Boneiru, anto e kuminda pa bestanan mester ta ei pa e bestanan por sigui biba, anto nan ta warda bo bin kumpra bo kuminda na Kria Bon. No lubida ku Kria Bon no tin nan. Custumbrado marshe, despues cu tur cos normalisa bek, lo tin e marshe atrobe cu Cria Bon ta tene tur prome siman cu ora un luna nobo cuminsa. Prome cu nos bay nos tin un participacion, un persona a perde un boshi di yabi, e tin un yabero cu inscripcion di Holland y un di e yaberonan aki ta di Jose.